saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 masaa ma Afrika wumĩlonĩ wa sua. Watinda ata? Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi kwenda ayumbe ma Wiper maeke kũkosoa ngavana Wavinya wandanĩ. Seneta wa kaũnti ya Kitui Enock Kĩĩo easya ndeĩsa kũleelya mũũngamo wake wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya ngavana Malombe. Minista mũvĩanĩ wa nĩma Mithika Linturi kũkany'a ene viasala ala meũthoosya mbeũ fake kũla kwĩ aĩmi. Na ndĩni ya Katoleki, Diocese ya Masaku wa thanthatũ ũũ ũkĩte ĩkatwaĩsya ũthaithi Komarok ta ũndũ yĩkaa kĩla mwaka mwei wa kelĩ. Aatĩĩi ma ndĩni ya Katoleki 20,000 mavanĩtwe kũvika. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka. Mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwatũla mũtĩ ayumbe ma kyama kya Wiper kuma kaũntinĩ ya Masaku ala wamaweta ta maendee kũvũa ngavana wa kaũnti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. Aineena kĩlungunĩ kya Amũka Vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwangangi nĩwamenda ayumbe aa ethĩwa ena mavĩtyo kana ngavana ena mavĩtyo wĩ namo matũmĩe mĩtalatala ya kyama kĩĩ kya Wiper kũvita maũnyungunyĩsyo moo, ĩndĩ ti kũmũvũa ngavana wandanĩ. Nĩ livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe mwandĩki wa maũvoo Ben Mark Mũsaũ. Ĩvindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya kĩũteti na mwĩkanĩsyo wa ndeto ũendee na ũkũsĩĩwa kaũntinĩ ya Masaku ĩtina wa kĩko kya kũvithũkĩwa na kumw'a ngũa kwa MCA wa wodi ya Kalama Boniface Maeke. County government ya Masaku. Yuyu mũnini wa ngavana kaũntinĩ ĩĩ Francis Mwangangi Kilonzo nĩwaendeea kũtũla mũtĩ amwe ma ayumbe ma kyama kya Wiper kuma kaũntinĩ ĩno ya Masaku, ala ũkũmaweta ta meũvũa ngavana Wavinya Ndeti na kũmũkonĩa na kĩko kĩu kya kũvithũkĩwa kwa Maeke. Aimenda matũmĩe mĩtalatala ya kyama kũlũnga ngavana ethĩwa ena mavĩtyo. Statement yakwa ya kwasya kũkwĩa ayumbe maitũ, tĩsisye vakembwa Mwangangi ĩkie kosa, twĩ na party mechanism. Nĩasya ũu nĩkĩ? Atongoi amwe tĩ ma kyama kĩmwe, tĩ ma coalition ĩmwe, nĩtwĩona mayũkĩla ũkethĩa nĩmeũvũa atongoi angĩ twĩ othe ĩ kyamanĩ. Yes. Na ti atongoi aingĩ, no atongoi elĩ kana atatũ. Nĩ meona ta ve kĩndũ kĩngĩ kyoo maĩlĩte ũmbya vaa ũse. Tĩte ũno ta ngavana, tĩte ũno ta senator, na me maendee ũseũvya structure yoo. Embwe nĩmakwatie mena ngavana woo na nĩtĩmene no ũya nĩtene ũla meũta. Then, o naitũ ũtĩtĩkĩla. Ũla ũnaĩ namba ilĩ wa ũsu, kana ũngĩ ũla ũnwenda ũkĩvĩla vu wa kyama kitũ o kĩĩ kya Wiper. Tĩtĩkĩla o naitũ ũtai vuvu, naitũ ũtei o nake, toneka o nake. Nĩ andũ angĩ meva, ayumbe moo meũvũa ngavana woo, tondũ ayumbe, mũyumbe ũmwe kana elĩ, vaa Masaku mekwĩkany'a, na we are with the same party. Aineenea kĩlungunĩ kya Amũka Vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwangangi nĩwaisye kana mũkũngũlan'yo ũũ waendeea nũũvalaany'a ũthũkũmi na ene nthĩ mayĩema ũkwata maendeeo. Vala waumanĩa kĩko kĩĩ kya nthoni na kũweta ti ũseo atongoi makamũkon'ya mũtongoi o na wĩva nakyo ũkunĩkĩli mwĩthĩanu ũtambĩte kwĩkwa. Aivingĩlĩĩla kana ũteti ta ũnalikilw'e mũno kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ. Kĩndũ kĩĩ kya thiu yĩmaanisya kaũ wa siasa vaa Ũkamba ũikathela. Yĩmaanisya service delivery nĩtonya kũaffectiwa. Ithyonthe, including you, Governor, nĩtwĩasya, this was not a nice incident. Incident ĩĩ ndĩnaĩ nzeo. Mũndũ w'onthe Mũsakũe na mũtongoi yeyote na andũ ma Masakũ onthe nĩmaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Ĩla ũkũkĩla ũkasya, ũka accuse, ũkasya, Governor Wavinya Ndeti wona atũmie andũ makavũe mheshimiwa. Nĩngũ take responsibility. Nũndũ ĩvatonya imbwa either ũmwe kana elĩ ma officers me under ithyĩ kauntinĩ. Lakini kwasya nũnatũmie andũ wĩmini ĩla ngalika vaa ngakwatwa na asikalĩ. O yu nĩ Ruto eũ watũmana. Is that what we are saying really? Yes. Wona kĩnalikilwe siasa mbingĩ. Kĩna siasa mbingĩ. Kavindanĩ kau Mwangangi nĩwaweta kana nĩvatonyeka vakethĩwa vena mavinya maumĩte kuma nza kũvalany'a ũtongoi wa Masakũ. Nũndũ tiendete ũsakũaninĩ ũngĩ ũkĩte. Yes. No mpaka wĩsethĩa ala mekũya national government, mana ũtena, wĩ Ilovi na ndwĩ na county ya Kiambu. Ndwĩ na county government ya Ilovi, ndwĩ na county government ya Masakũ, ndwĩ na county government ya Kajiado. No mpaka ũkembwa wĩ kĩvĩlanĩ kyo naku ũkambĩĩa ĩsilya, what can you do? Mũnini ũũ wa ngavana ĩngĩ nĩwamenda ayumbe ma mbunge nene matetheesye silikalĩ sya kaũntĩ kũkwata mũvothi mwingĩ kũka kaũntĩnĩ. Ayasya ve vata atongoi kũthũkũma me mũamba. O na ũu wĩ o vo, Mwangangi nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩyĩsa ũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ndongoi siendee na kũkavana. Nũseo ta atongoi ithyonthe tĩkwatane mũko, tĩkwate mbau maendeeo ma kaũntĩ. Point number 3, kwa ayumbe maitũ, devolution ndĩkakw'e mokonĩ menyu. Sisyai ũndũ mũtonya kwĩka. Syĩndũ ila taathiwe sya kwongela devolution mbesa, mbesa kũka on time, tafadhali tĩw'e mũineenea syĩndũ isu, nũndũ isu nĩsyo syĩndũ ila siũtethya mwene nthĩ. Nĩtĩendee kwĩyũmbany'a ta kĩsio kĩĩ kya Ũkamba kana Eastern, tĩumye mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Kĩndũ kyu kĩyĩumw'a tĩyũkita na ithyĩ ene. Nĩngwenda siasa syambe iwote oyu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ũteti, nake seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩyoo Wambua kwa kavinda kangĩ nĩwaweta kana ndeĩsa kũleelya mũũngamo wake wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ungu wa walany'o wa Oversight Mashinani, vala waweta kana silikalĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe yĩivathĩwa ilovia mbingĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ nene, na no mũvaka mĩlati ya maendeeo Kitui yoneke. Aiweta kĩĩ kavindanĩ kana Kĩyoo aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka wodinĩ ya Mũtitũ Kalĩku, Kitui kya umĩlonĩ wa sua kũthũima mũlati wa sivitalĩ wa Masasinĩ ũla wakiwe mbee wa myaka 10 mĩthelu na ndũthũkũmaa, vala wenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwaka sivitalĩ ũsu na kwĩkĩa ndawa nĩ kana ene nthĩ matetheke na ũiiti wa vakuvĩ. Livoti yake mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Talo. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩyoo Wambua kwa kavinda kangĩ nĩwathingĩlĩĩla kana ndeĩsa kũleela maũndũnĩ ma kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, na mũno mĩlati ĩla ĩthũkũmĩtwe ũndũ vataĩlĩte kwĩanana na ilovia sya mwene nthĩ ila ithĩĩtwe iivathĩwa nĩ silikalĩ. Kĩyoo aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka wodinĩ ya Mũtitũ Kalĩku, Kitui East, vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, kũthũima sivitalĩnĩ wa Masasinĩ, na ũla wakw'a mbee wa silikalĩ sya mĩtiũko kwambĩĩsya na ndwaĩsa ũtethya mwene nthĩ wa kĩsio kĩu kumana na kwĩthĩwa ũtaathela na kũlea kũvingũa vala wenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, ungu wa ũtongoi wake Doctor Julius Makau Malombe aminũkĩlye sivitalĩ ũsu na inengane kũla kwĩ ene nthĩ no kana mambĩĩsye kũkwata ũiiti. Ĩla tũendee na ũthũkũmi, kwĩ andũ mena kua mbu kũnene. Kwĩ andũ makua mbu mũno ĩla nĩendee na kũthũkũma. Kĩwango kya kwĩthĩwa na nĩmakwenda nĩkilye, nĩeke kũneena. Na yu ngũkũlya ĩ, nyie yu Senator Enock Kĩyoo Wambua nakilya saa ila andũ ma Masasinĩ mena thĩna, ũla ũkamaneenea nũũ? Ve mũndũ ũmũneenea ũngĩ? Kwoou tũnambĩĩa nenda andũ maitũ ma Masasinĩ twamba kũkwatĩanĩa ũndũ ũmwe, kana kĩla ngũneena vaa ti ndeto syakwa, nĩneena wasya wa mwene nthĩ wa Masasinĩ. Andũ ma Masasinĩ, sivitalĩ ũno wenyu nĩmũwenda? Ĩtina wa sivitalĩ ũũ kũũngama vandũ va mbee wa myaka 10, nĩwambĩĩsye kwasya syĩndũ imwe na ila ikwaa kwa nzĩa ya ũng'ei. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ meiweta kana methĩĩtwe maitambũka mbee wa kĩlomita 10 kũthi sivitalĩnĩ wa Mũtitũ, na ũla nĩ mũisyo kwoo kwa kwĩthĩa masiĩtwe nĩ mbũsĩ ilĩ na ila syakwata kĩw'ũ methĩawa matakwata ũiiti, mayenda silikalĩ ĩminũkĩlye sivitalĩ ũũ no kana makwate ũiiti vakuvĩ namo. Oyu vaa, Mheshimiwa, sivitalĩ ũla vakuvĩ nĩ Mũtitũ. Kuma vaa nĩ kĩlomita 14 kũi Mũtitũ, na nĩwona mbũsĩ ilĩ. Vaa sivitalĩ ĩngĩ vaa, ona ti level 1 kana 2, nĩ dispensary Kaliku. Na kangĩ nĩ kanga navingũa Manyoeni. Ivano ĩngĩ nĩ Nyani. Vala ũtonya kũkwata ũiiti vau. Na aisye kũndũ kũthungĩte, kũu nzoka syĩ ki. Seneta Wambua nĩwaweta kana kuma ambĩĩsya walany'o wa oversight mashinani kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na ĩla waweta ũtongoinĩ wake nthĩnĩ wa Senate, kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩkwatĩle ilovia mbingĩ na no mũvaka maendeeo moneke. Ĩweta ũthũkũmi wake nĩũendee kũvĩngwa vanene nĩ amwe ma ateti kwa kwĩthĩa meiweta atwaĩĩsye ũteti, nake aiweta kana ndaĩsa kũthoesw'a wia aekane na kũlũnga silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Nĩngwenda sivitalĩ ũno wenyu, nũndũ nĩkw'o kwenda kwenyu. Sivitalĩ ũno wenyu nĩngwenda ũminũkĩlw'e, na wambĩĩe kũthũkũma nĩ kenda ũtethye andũ maitũ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩ haki ya mwene nthĩ kũnengane mavata moo kũla kwĩ silikalĩ, nayo silikalĩ ĩthũkũma kwĩanana na wendi wa ene nthĩ. Ayumanĩa vanene kĩao kya ũsĩ wa Mũĩ kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ ya Mũtitũ Kaliku, na kĩla kyakiwe nĩ silikalĩ ũte na wendi wa ene nthĩ na vala vataĩlĩte kwĩanana na ene nthĩ, vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ mataaĩsa ũtetheka na kĩao kĩu, o na kwĩthĩa kyamelilye mamilioni ma mbesa. No tũendee na wia, tũendee na kũvinyĩĩwa. Atĩ mũkũa mũkwĩwa kĩao, kĩao, mũkwenda, mũtakwenda, kĩsĩla vaa. Nenyu mũkwasya, ĩĩ ti nzĩa, ũũ nũsĩ vaa, ĩĩ nzĩa yĩkũya kũngĩ, mũkwĩwa vana. Kĩao kĩsĩla vau. Ĩĩ, na inyu mũkwasya, yu, ayetha mwasya ũu ama yu nyamũ. Mwĩnze wio kĩao. Atwĩka kwĩvĩla iketwe 2027. Na Ngai ainenga thayũ, nyie Senator Enock Kĩoo Wambua, na ainenga ũima wa mwĩĩ. Na ngwenda kwĩtya kĩvĩla kĩla Ngai ũkandongoesya kwĩtya. Ngooka vaa Masasinĩ, kũneenany'a andũ ma Masasinĩ, nĩmatavye kĩla ngwenda, nĩtye kĩla ngwenda. Na kĩndũ ĩla ũmũvitha, kĩvĩla kĩla ndamba kwĩtya vaa Masasinĩ, na Kĩtui kĩĩ, na Kenye, no kĩvĩla kĩva kĩmwe kya women rep peke yake. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mũtitũ, ĩla ĩ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nake mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ, Makali Mũlu, nĩwaweta kana ngusanĩsyo sya ũtongoi ila syendee kũkũsĩĩwa Ũkamba, na mũno mũno kauntinĩ ya Kĩtui na kauntinĩ ya Masakũ, nĩ syĩndũ mbĩtĩkĩlye kĩ-demokrasia na iyaĩle kwoswa na thĩna, ateo iyaĩle kũtata kwananga ũlũmu wa ũteti wa ndongoi ya kyama kya Wiper ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Makali nĩwaweta kana ĩtalũ ya kwambĩĩsya kũlũlũmĩĩlya ũkũmbaũ wa kyama kya Wiper Ũkamba ĩkambĩlĩĩlya kauntinĩ ya Kĩtui Wathanthatũ ũũ ũkĩte. Nĩ livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka. Ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ ũteti kauntinĩ sya Kitui, Ngavana Daktari Julius Makau Malombe na Seneta Enoch Kĩoo Wambua, o ũndũ ũmwe na wa kaunti ya Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti na ayumbe kauta kauntinĩ ĩsu, kauntinĩ syelĩ wĩthĩĩtwe na mũvĩtũkano mũnene kũkonya wĩthĩanu wa ũtongoi kauntinĩ ii, ivathũkany'o ila syĩthĩĩtwe iisiw'a na itho ya ũteti. Na yu mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwaweta kĩĩ nĩ kĩndũ kĩtĩkĩlye kĩ-demokrasia, nongi mĩvĩtũkano ĩĩ yĩikese kũvĩtũka ndeve ya kwanangĩa ũlũmu wa kyama kya Wiper, na kĩla ateti aingĩ aa meũvĩtũkana masakũĩtwe nakyo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. O twĩkongana kũu na last election tũnakongana, lakini woka national politics, tũneenaa na wasya ũmwe. Kwoou to me, kwĩthĩa andũ ma matongoi ma Masakũ mevĩtũkany'a ngewa, kwĩthĩa atongoi ma Kitui mevĩtũkany'a ngewa, isu nĩla tũmĩtaa internal party democracy. Kĩla mũndũ ena uhuru wone na kĩla ũkwenda. Lakini ngolo ĩla vaa ĩũlũ twĩthyonthe tũkwatanĩte. Ndwesa kua mũndũ kũneena sauti ũngĩ, ate ũla ũneena kũũ ĩũlũ ũmwe. Na nĩw'o tũkwasya ngolo ĩla twĩnayo nĩ kwosa ũsumbĩ. Kwoou, wai vaa Masakũ kwĩthĩa vo andũ matonya kwĩthĩa makwenda kĩvĩla kya Wavinya, wai Kitui kwĩthĩa vo andũ makwenda kĩvĩla kya Malombe. Na ũkw'a ũkekala ũu ũtakũkwatanga ũtongoi ũu wĩvo. Ĩmitheni ũkaonekea va? Kũu no twona internal wars ũkwĩa nthĩ, lakini ĩsu ndĩũmini kana kũũ ĩũlũ twĩna thĩna. Na nĩw'o kwona twoka maũndũ ma ĩũlũ tũkwatĩanĩa. Andũ asu kwa makumanga no kũya, woka ĩla tũkumaasya Mheshimiwa Kalonzo athi mũkutanonĩ, wona ithyonthe twovo. Ũkwĩthĩa no wĩsĩ ũũ no tũkongana, lakini ithyonthe twĩva. Nũndũ twĩna national agenda. Lakini yoka maũndũ ma kũya nthĩ tũnengawa Akamba mwanya. Atongoi makũnanĩa ũsyongo. Mũkamba asya awesa kwĩw'a siiva syĩkũnana wĩthĩaa nĩ nyũmba ĩkũseũvw'a. Kwĩko makũnane, lakini ĩla tũkwenda tũikakũnane, ũndũ twĩsa kwaania ĩ mbaĩ wĩthĩe vaa ĩũlũ twĩ na agenda ĩmwe. Makali noweta ĩkomano ya mbee ĩnene ya ũtongoi wa Wiper Ũkamba ĩkavoĩla kwa ĩvinda ya mbee kauntinĩ ya Kitui Wathanthatũ ũũ ũkĩte, kũendeesya vala ĩnatiĩle Wakyumwa mũvĩtu kauntinĩ ya Kajiado. Mĩtalatala ya kũthi ona ĩlembeta ya Mount Kenya kũthanthangya vinya wa Wiper yĩ vo vamwe na kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩwonie weekend ĩno ĩvĩtie, Wiper tũtongosile mũtongoi witũ twĩ Kajiado. Twaneenanie na andũ ma Kajiado, twamea nĩmalike kyamanĩ. Twĩ weekend ĩno yũkĩte, nĩtũkwĩthĩa twĩ Kitui, na tuma vau andũ methi Meru. Kwoou kĩla kĩvo twĩ na program ya kumala kũla kwĩ Akenya tũmee malike kyamanĩ kya Wiper ta nthĩ ĩmwe ya kũkwatĩthya kyama kitũ kĩthĩe kĩna vinya. Na program ĩsu ndiũmini kwĩthĩa Raila anthĩte na itũ nĩ nthele. No mĩvango ĩla tũneena vava ũla tũkwambĩla, na ĩndĩ tũnavangia nĩ andũ makwambĩa kũthi nza. Ũndũ wĩ vo Makali noweta mbee wa Wiper kweteela ndongoi ya ODM yilĩle Kalonzo kw'oko kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa tikiti wa Azimio. Ta Wiper methĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthoosya sera sya Kalonzo ta mũteti wa ũsumbĩ, no kana syĩndũ isu ingĩ syĩ ĩnĩa na kwĩ ĩtinanĩ. Vaĩ na kĩtumi kĩseo wĩthĩa andũ mena wasiwasi wa ta wĩthĩa tũte serious. Mheshimiwa Kalonzo nũnaneenie we mwene mwaka ũkwambĩa, naneena tũmemenĩ, naneena mathangũnĩ, asya 2027 ti mwaka wa kũthaũkĩwa, nũndũ 2027 yamba kũũngama ĩkethĩa ĩmini no ta wa retire kuma siasanĩ. Tũkwenda kwasya twende endorsement ya Raila. Ndiũmbĩlĩw'a ala makwasya twende endorsement. Twenda tumale tũneene na Akenya, nũndũ Akenya ime tayari ũtongoi wa Kalonzo. Raila onake mwene vala wĩthĩ nũkwĩw'a Kalonzo, Akenya mendaa Kalonzo kana kaoke. Aema kũka, twendee. Mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mwakanĩ ũũ ũyambĩĩa, nũnawetie na athingĩla kana ndeĩthĩwa eyũmbanĩtye kwa ĩvinda yĩngĩ kwathũkĩa mũndũ nthĩnĩ wa makinya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, ayĩanany'a kũlea kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũtetinĩ ũũ ũkĩte, kwĩanene na kũmwĩnũkya ũthyũmũonĩ wa kĩũteti kwa ĩvinda ya mbee na ya mwĩso vyũ. Ĩvinda yĩĩ, ũndũ mĩvango ĩilye, na ũndũ Akenya moneenaa tũkwĩthukĩĩsya, ĩvinda yĩtevikie ya ũtongoi wũka Ũkambanĩ. Na ũkethĩa kĩndũ kya nthoni mũno, Mũkamba, ũtongoi wenda kũka ngalĩko ya kwitũ, wĩthĩe nĩwe ũkwoneka ta ũkũlũngya ũtongoi ũthi nza. Kwoou nĩ ĩvinda ya kũkwatana, tũneene na wasya ũmwe, o ũndũ twĩkalaa, nũndũ tũkũnaa kula vandũ vamwe, tũkũne kula vandũ vamwe, na tũkambĩĩa ũneenany'a na atũi maitũ ala angĩ tũtũanĩe. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Minista mũveani wa nĩma vaa nthĩ ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwatambũka kĩsionĩ kya Ũtangwa kũya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, kũvingũa isese sya nĩma ya ũnyithya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, minista ũũ nĩwakany'a ene viasala sya nduka kana agrovet ĩũlũ wa kũthoosya aĩmi kana kũthooesya aĩmi mbeũ feki, ũndũ ũla waweta kana ũendee na ũtũnga ĩtina kĩthito kya kwongela ũsyaĩthya wa lĩu vaa nthĩ ya Kenya. Ũneeni wa Linturi waumana na ndambũka yake mĩũndanĩ ya aĩmi kauta na kwĩthĩa mbeũ mũthemba ũla wĩsĩkanĩe ta ndũma na ila kwĩanana nake na kwĩanana na ũkunĩkĩli nĩ kana iyaĩlĩte kwĩthĩwa syĩivandwa isionĩ isu. Livoti yake mwandĩki wa maũvoo Caleb Kyalo. Nĩ ndambũka ya minista mũveani wa nĩma Kenya, Mithika Linturi, na vala wavulana na aĩmi ala maendeesye nĩma ya ũng'ithya isionĩ sya Ũtangwa sub-kauntinĩ ya Mbooni, nthĩnĩ wa mũlati wĩ mwanya na ũla ũũngamiwe nĩ mũvea wa nĩma wa silikalĩ ungu wa ĩshirika ya kĩsilikalĩ ya CVAP. Na ĩndĩ ĩtina esa ũtambũka nyũmbanĩ ya kũia lĩu ya Wote kwondũ wa kũnengane mashinĩ ya ũnyasya lĩu. Minista ũũ nĩwaweta kana athoosya ma mbeũ kwĩsĩla nduka sya agrovet nĩmosete mwanya wa ũteea aĩmi mbeũ ila itaĩlĩte, ũndũ ũla ũtambaĩtye ũĩmi, na ũla ĩngĩ nĩ mũisyo kwa nzikayo sya silikalĩ sya kũĩkĩĩthya lĩu nĩwakwatĩkana wa kwĩana. We work day and night to deal with unscrupulous agrovets, wale wanauza mbegu ambazo ni ghushi, sababu mambo ya usalama wa chakula katika taifa letu yanaanza na kuwekwa na mbegu kamili. I sympathize and I'm sorry ya kwamba hiyo mbegu inaitwa nduma iliweza kuuzwa huku, na nimejionea mimi mwenyewe what fake seed can do or the harm it can cause, because the farmers had invested heavily in labor, in fertilizer, but there is nothing much that you can see. Ngavana Mutula akĩkũlya mũvea ũũ wa nĩma ũtetheesye kũetwa isese sya ũnyaĩĩkya wa mbeũ isionĩ kũu, nake Minista Linturi akĩkany'a ala meũteea ene nthĩ mbeũ ila itaĩlĩte na kũweta kana nĩmeũsikatĩwa. Kũu ĩngĩ akĩumbũla kana kambuni wa silikalĩ wa Kenya Seed Company nũvingũa mbonge sya kũnyaĩĩkya mbeũ isionĩ kenda itonye kũvikĩa aĩmi. We are ready, but we shall not, as government, allow hawa wanabiashara waendelee kutapeli wananchi wetu. Nyinyi mnajua tuko na kampuni inaitwa Kenya Seed Company, na Kenya Seed ni kampuni yetu ya serikali ambaye inauza mbegu. Kwa hivyo, very soon, we'll see, I will sit with them, I will discuss. Kama ni kampuni yetu haijaweza kufungua duka ya mbegu area hii hapa, nione vile pia wanaweza kufungua ofisi ili watu wa hapa Makueni, hapa Utangwa, hapa Mbooni West muweze kupata mbegu ambazo ni kamili. Kila ward, kila ward, na ninawatuma nyinyi administrators wetu, kila ward itafute mahali ambapo tunaweza kuweka fertilizer ama mbegu. Kila ward. We want 30 aggregation centers. Nĩmwenda ũmanya kĩtumi? Twĩthi Wote na waziri etũmanthĩa machine ya ũnyasya mbemba vandũ va kwĩkĩa laminĩ kana mũkaanĩka o lelũnĩ. Tũkatwaa mbemba na tũyĩte machine. Ngavana ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ ma Ũtangwa masũvĩwe nyũmba sya kũsũvĩa maũsyao ma mũũndanĩ ta mboka na matunda kana cold room ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa ngetha syoo makĩmantha soko. Ĩĩ yetha yĩ ndambũka ya kelĩ ya Linturi kaũndĩnĩ ya Makueni ta minista mũvĩanĩ wa nĩma. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ũĩmi, aĩmi mbee wa 300 kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba nĩmakwata masomo ma nĩma ĩte ya kũtũmĩa chemicals kana organic farming. Walanĩo wa mawalanĩo ma ũĩmi ma kĩsomo ala matwaiwe kĩsesenĩ kya kũvundĩsya maũndũ ma ũĩmi kya ATC Masakũ na ala meũmbanĩtw'e nĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Biovision Africa. Kwĩanana na ovisa mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya Biovision Africa Trust na ũla nĩ Chris Bundi, nĩ kana ve na vata mũnene wa aĩmi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvundĩw'a ũĩmi ũũ nĩ kana kwongelanga ngetha yoo na kwĩvetana na mũisyo wa nzaa na mawũu ala mokanaa na kũtũmĩa malĩu me na chemicals. Nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela ũtũmbanĩsye maũvoo kwa ũliku. Christopher Rwanda ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩe ĩseso yĩĩ ya kũmanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa kũtũmĩa ũĩmi ũte wa ũtũmĩa chemical kana organic farming, ũla watwaĩwe vaa kĩsesenĩ kya ũvundĩsya maũndũ ma ũĩmi kya ATC ũiĩnĩ wa Mĩw'anĩ, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene nĩ kwona aĩmi mongelete ũsyao woo na kwĩvathana na mũisyo ũla ũkana na ndawa syĩ na sumu. Sisi kama shirika la Biovision Africa Trust, huwa tunafundisha wakulima kilimo ambayo haitumii madawa ambayo huwa sumu sana kwa environment. Huwa tunahimiza wakulima watumie zile zinaitwa soil fertility enhancement technologies ambazo hazikui zinadhuru environment. Na kama ambavyo umeona hapa, umeona pia kuna compost manure ambayo tuna promote, na hata madawa ambayo tuna promote hapa ni ambayo ni organic. Kuna zile zinaitwa organic, or rather organic chemicals ambazo huwa zinatumiwa, na hizo huwa zina effect ama huwa haziharibu mazingira kwa kifupi. Nĩ kĩtuminĩ kyu vala ũnye wĩtano kwa aĩmi onthe kũvika masesonĩ ta aya nĩ kenda kũkwata masomo, na elesya kana ta ngwatanĩo nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya maũlany'o angĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Ningewahimiza ya kwamba wakati kuna mambo ama kuna masomo kama ambayo yameandaliwa wakulima, ni vizuri mtu aweze kujifikisha hapo. Otherwise, kama shirika tuna mipango ya kuendelea kufanya masomo kama haya hata maeneo mengine kama ya Kangundo, hata sehemu zingine za Machakos, ili tuweze kufikia wakulima wengi sana na hii masomo, kwa sababu tunajua ya kwamba vile kumekuwa na change of climate ama ile inaitwa climate change, wakulima wanahitaji watumie mbinu ambazo hazileti kuchafua mazingira sana katika kilimo yao, ili kuweze kuwa na environment ambayo watu wanafurahia, ambapo hata wanyama wanafurahia, ambapo kila mtu anaishi bila kuwa na effects ambazo tumekuwa tukiona za climate change, ndio zinaleta hata mambo ya afya. Unakuta afya ya watu inakuwa mbaya, ya wanyama, hata mimea inakuwa na afya mbaya wakati imelimwa na mbinu ambazo haziambatani na mazingira. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala matetheka na ala mavika mawonany'onĩ ma ũmũnthĩ ma kũkwata masomo ma ũĩmi ũte wa ũtũmĩa ndawa kana organic farming. Nĩsĩ twĩmanyĩsya maũndũ maingĩ ala tũteĩsĩ, na nĩona ve na vata mũnene mũno wa kũsoma kĩsomo kĩĩ, nũndũ ĩtina wa kũsoma kĩsomo kĩĩ, nĩwona tũtonya ũtetheka mũno na tũkethĩwa na maũndũ matonya ũtuma twĩthĩwa twĩ na lĩu na ngewa ya nzaa ĩkathela kĩsionĩ kitũ. Kwoou nĩenda ũtũngĩa mũvea andũ ala makwatanĩtye kĩsomo kĩĩ, nũndũ maũndũ ala namanya na maũndũ ala andũ aingĩ mooka kũmanya vandũnĩ vaa nĩ maũndũ maĩle ũtuma tũendeea na mbee na twĩthĩwa na kĩlĩmo kĩla kya kĩsasa, kĩlĩmo kĩte kya kũete andũ mathara mĩĩnĩ yoo, nũndũ ndawa ila mbingĩ twamanyĩw'a nĩ ndawa site na chemicals na ndawa syĩũthũkũma, syĩkũaa mĩdudu ĩla tũthĩnasya, na syĩũsũvĩa mĩthanga yitũ nĩ kana ndĩkanangwe nĩ chemicals ta fertilizers ila siũtũmĩa chemicals. Yitũ ĩla ĩtongoew'a nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti, makwatane na shirika ila syũkaa ta Biovision na ila ingĩ, kwa ũndũ wa kũvundĩsya aĩmi makaendaa mavundĩsyonĩ, na ma MP maitũ na onthe a ma stakeholders ma Machakos County ma emphasize aĩmi makaendaa kũla kwĩ masomo, nĩ ketha namo aĩmi makaendeea, nĩkwĩthĩwa mũĩmi no wetangĩĩa nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ATC, ũiĩnĩ ya Mĩw'anĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya kana Dan Mwongela yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũisyokethya na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Ĩĩ, na ũthokya ĩngĩ. Kĩla mwaka mweinĩ wa kelĩ, aatĩĩi ma ndĩni ya Katoleki Diocese ya Masakũ vamwe na athaithi angĩ nĩmakomanĩaa kĩĩmanĩ kya Komarok kũya ngalĩkonĩ ya Matungulu kwondũ wa mboya syĩ mwanya. Ũmbano wa mwaka ũũ ũvanĩtwe kwĩthĩwa ũitwaĩw'a mũthenyanĩ wa Wathanthatũ wa kyumwa kĩĩ, na ene nthĩ katĩ wa 20,000 na 30,000 nĩmekwatĩw'a kũvika mboyanĩ isu. Father David Muvaa, ũla ũũngamĩte parish wa Saint Mary's Tala, nĩwamenda ateti kũvulana na athaithi mboyanĩ isu, na ũngĩ kũvoya vamwe na kũvoya mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, yĩvo ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩngĩ nĩwamenda ateti maikatũmĩe ũmbano ũũ nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti mũthũku na kũneena maũndũ mate maĩlu kwĩ ene nthĩ. Nĩ livoti yake mwandĩki wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Father David Muvaa ayĩkĩĩthya moyũmbanĩsyo onthe ma kweteela kyathĩ kĩla kyeteletwe Wathanthatũ ũkĩte. Aelesya kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũvoya mũuo nthĩ ĩno ya Kenya kumana na maũndũ ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, mũno mũno maũndũ ma kĩmĩkalĩle, kana ene nthĩ kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle kwambata. Tũkũvoya o ta ũu mũuo nthĩnĩ wa mĩsyĩ yaitũ na nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, na mũno mũno tũivoyea atongoi, nũndũ nomo mene matonya ũtũtetheesya kwĩthwa na mũuo. Ithyĩ ene tĩ ithyoka tũitonya tũte na atongoi. Tũvoye atongoi maitũ mũthenyanĩ ũsu wa thanthatũ nĩ kenda methwe maivoya kwa w'o na meyumĩtye kwondũ wa kũete mũuo na kũete ũũmwe nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ. Nĩtĩsĩ kana maũndũ me ĩũlũ na me vinya. Nĩtĩsĩ kana ona ala methwa mayũka vaa methwa me avinyĩĩe nũndũ wa tikiti na nũndũ wa kĩla meũka maiya nzĩanĩ mokĩte, nũndũ syĩndũ syĩ ĩũlũ. Na kushauri hasa hasa wale wote ambao wanakuja kwa sala na kuhiji, siku ya Jumamosi, tujue tumekuja kwa sala. Na sasa kwa viongozi wetu wote, viongozi wetu wote wa serikali, wa siasa, hata wa dini, wale ambao watakuja, tumekuja kwa ajili ya sala, kuongea na Mungu wetu. Itho kya atongoi ma kĩũteti mavulana na mboya ithi amenda maiketĩkĩle kũvindya na kũendeea ũtetea mwene nthĩ. Kwĩthwa maũndũ kĩvathũkany'o maendee na kũalyũka nthĩ ĩno ya Kenya, na ve waĩlu mũnene atongoi maendee na ũtetea mwene nthĩ, no kana maũndũ maele na mwene nthĩ nake kũendeea na ũvinyĩĩka. Na mũno mũno kũũ kwitũ Ũkamba, nĩmwĩsĩ twĩkwatasya mĩũnda, nĩmwĩsĩ twĩkwatasya ala mathũkũmaa Ilovi, twĩkwatasya ala mathũkũmaa kũya kũasa. Ĩndĩ kala kanini maetaa na kala kanini tumasya mĩũndanĩ, syĩndũ syetha syĩ ĩũlũ, tũitonya. Kwoou tũlilikane kũvoyea maisha ala momũ mekw'o nĩ kenda atongoi ma silikalĩ matonye kwĩyumya na kũmantha ũndũ meũtheesya, na mũno mũno ayũmbe maitũ kuma MCA, women rep, MP, onthe ala tanyuvie, twĩw'e maitũtetea. Ti tũ moka vaa kĩĩmanĩ ve voka, lakini matũtetee ona tew'a me mbunge tũkwĩwa maineena ĩũlũ waitũ, na mũno mũno ma kũu kwitũ Ũkamba. Maikavindye yu naĩ nĩmonie lĩu. Maikavindye naĩ kwĩ mbemba, maikavindye naĩ kwĩ mboso. Masya andũ mena lĩu yu. Lĩu ũũ wathela, tũyĩsĩ kwĩthwa kũilyĩ ata. Tĩenda tũw'e maineena. O ta ũu, aelesya vata wa wĩnyivyo katĩ wa atongoi nthĩnĩ wa mboya ila ikethĩwa itwaĩw'e Wathanthatũ ũyũ ũkĩte. Aimakũlya ateti kũneenany'a na ndaĩa na kũtũmĩa ndeto itatonya kũete kĩmena katĩ woo nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtongoi, na ĩngĩ kũlea ũneena maũndũ ala matatethya mwene nthĩ kana kũneena maũndũ mate na ũw'o kwĩ mwene nthĩ mũkũni wa kura. Hata unapopewa nafasi uongee, hata wewe ona aibu kuitwa uongee, sema umekuja kama Mkristo. Ningefurahia sana nikiona kiongozi akisimamishwa aseme, "Nimekuja kama Mkristo." Kwa sababu tunakuja tunaharibu mahali pa sala panakuwa ni kama mahali pa siasa. Kwa hivyo viongozi wale ambao tumewachagua na wapenda sana, mnapoingia katika sehemu hii ambayo ni ya sala, msichafue mlima wa sala kwa siasa zenu, siasa duni, kwa matusi, kwa udanganyifu, kwa kuambia watu mtawafanyia hiki na mtawafanyia kile. Hapa unataka kusikia vile Mungu anatufanyia, sio vile mwanasiasa fulani, kiongozi fulani anatufanyia. Ene nthĩ maikũlw'a kũatĩĩa mĩtalatala yonthe ya mboya ithi, na ala methĩwa na ngalĩ maikua athaithi kuma isionĩ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa metho no kana kwĩsũvĩana na mbanga katĩ wa maũndũ angĩ mate maseo. Sasa tumebaki tu upande wa Machakos. Kwa wakati huu, ninatarajia wahiji kati ya 20,000 kuenda 30,000 hivi. Tatai mũtwawa mĩtokaa mwĩ na ndaĩa, mũilye maũndũ ma lelũ, mĩao ĩla yĩatĩĩawa yonthe, tũikethwe na mbanga, tũikethwe na syĩko ite nzeo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩtina wa ĩseso ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli isese kauta sya kũta gas na ila itanatĩĩe mawalany'o ala me mwanya na kũivinga kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, yu ngavana wa kaũntĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala makũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũũ ũvathũkanu na mĩao na mataatĩĩe mawalany'o ala maĩlĩte ma kũkitana na mbanga kwa mĩtũkĩ. Nassir aiweta kana nĩmekwĩthĩwa mayambĩĩa ũkunĩkĩli na kũendeea nĩ kana mosewe matambya ma mĩao ala mate na mavalũa ala maĩlĩte. Aineena ĩngĩ nĩwavikĩa kwĩthĩwa aiweta kana ndekwenda ene nthĩ ma kaũntĩ ya Mombasa maendee kũũmĩsw'a. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Angelina Muse. Nassir aineena ovisinĩ wake ũmũnthĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya ala mena viasala sya kũusũsya gas isionĩ ila itaĩlĩte na kũlea kũatĩĩa mawalany'o ala maĩlĩte ma kũkitana na mbanga, vala waweta kana ala makũkwatĩkana nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. If any particular person is being protected, then let that person realize that them and the person who is protecting them will have to face us. I hope I've been able to make myself very, very clear. We're not going to relent on this. We will not be the county that has already seen the dangers of whatever is happening, and then our role is just to sit down and let everything slide as if everything is okay. Watu wakitaka kufanya biashara, wacha wafanyiwe inspection, tuweze kuhakikisha ya kuwa kama ni underground tanks, is it acceptable standards on fire level? Kama ni underground tanks, what is the distance from residential areas? Ũkunĩkĩli isese ii sya kũta gas vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩkũendeea ĩtina wa yĩla ya mũthenya wa ĩyoo, vala amwe ma atandĩthya maneekiw'e mbĩnĩ na isese syoo kũvingwa. Na nimetoa amri kwa sub-county, kwa sababu wanaanza sasa hivi kuzunguka kuangalia masala ya wale wa SPP, wakiona watu wenye kufanya mambo ya gesi, tunaomba na Ninasihi serikali kuu, wale ambao kwamba wako katika security forces, na pia na wao tutawaandikia barua. Nĩwaweta kana ve na waĩlu wa mĩao kũatĩĩwa na kĩla ũmwe wĩ na viasala wa mũthemba ũũ kwĩthĩwa na mavalũa ma NEMA, KEPRA, valũa wa kaunti wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa mwaki o vamwe na valũa sya ũtandĩthya kana business permit. Na wale wenye kuleta biashara hii wanajulikana, ni kampuni baadhi tushawaandikia barua kuambia wawache kupeleka gesi wholesale ama hiyo ni ya retail katika maeneo ambayo haina vibali ambavyo kwamba vitakubalika ni vinne. Cha kwanza ni kibali ambacho kwamba ni EPRA, kuna kibali cha NEMA, kuna kibali ambacho kwamba ni SBP, lakini kando na SBP kuna ile fire inspection certificate ambayo kwamba inatolewa na county. Narejelea tena, haimaanishi ya kuwa kwa sababu umepata automatic renewal ya SBP, haimaanishi ya kuwa wewe umekuwa inspected for fire. Haimaanishi ya kuwa EPRA wamekupatia idhini, haimaanishi ya kuwa NEMA wamekupatia ile idhini. Ni lazima tuweze kukubaliana. Nasir aineena ovisinĩ wake nĩwathingĩlĩĩle kana ndevikĩĩe kũsyoka na ĩtina, aweta kana kyelelo kya ĩseso yĩĩ nĩ kũkitana na mbanga ta ĩla ĩnakĩtĩkie ngalĩko sya Embakasi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nzama ya magavana nĩkũtũla mũtĩ silikalĩ wa katĩ kwa ĩtambya ya kũtwaa atetheesya ma matakĩtalĩ kũthũkũma kũya nthĩ sya nza mayenda matambya aa silikalĩ ĩmekĩe maũalyũku. Maineena nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũmina sekta ya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya kumana na atetheesya ma matakĩtalĩ kwambĩĩa kũmantha mawĩa nthĩ sya nza. Nĩ ũneeni ũla wanenganwe nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya ũiiti ya magavana, na ũla ĩngĩ nĩwe gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, na ũla nĩ Mũthomi Njuki. There's a paradox. We complain that we do not have enough health workers in our facilities. It is true. I gave you a ratio of 14 to 10,000. Why is it that we have very many nurses who have been trained are coming out of the nursing and medical colleges, yet we have shortages in our facilities? It is a question of affordability. It is a question of funding to health. While we are complaining, we are having a brain drain of doctors and nurses who are going to Western world. We as a government are not able to afford to employ them because we do not have the resources. Recently, I advertised for a position of 30 nurses in my county. I got application of 667. And those are not working in any other facility. Those, because we say in the application, ensure that you're jobless. Those are the ones you give. So you have very many nurses at home. Some of them have been there for 2 years, 3 years, and therefore, by the time we hire them, they also need refresher courses, Professor Kanyinga. So when you are tailoring this program, you should have a refresher course for those who stay at home for a longer time before they are taken for employment. Because it's there in Kenya. Whether they're going out of this country, whether they're coming to our facilities, they need refresher training. But the specialization, the specialized health workers like the postgraduate doctors, we have a big shortage in Africa. And that is why today in the Kenyan scenario, and I say this in public, we have, for example, have only 60 oncologists in Kenya with a population of almost 60 million. Why is it that we cannot emphasize on having those specialists in Kenya as much as we are focusing on the lower cadre? Nake President William Ruto nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ ene ianda kuma nthĩ ya Japan moke kwambĩĩsya makambuni na viasala nthĩ ya Kenya. Ruto eenda aa mambĩĩsye viasala sya kũseũvya syĩndũ kĩvathũkany'o, ũĩmi vamwe na teknoloji katĩ wa ingĩ. Vala ĩngĩ waendeea na kũkathĩĩa bottom up, aiweta kana agenda yake nĩvingũĩte sekta kĩvathũkany'o kĩ ũkwati vaa nthĩ ya Kenya. Nũthing'ĩlĩĩle kana ĩlembeta ya Africa yĩna amũika aingĩ ala mena ũtũĩka wa kũthũkũma sektanĩ syĩ kĩvathũkany'o. The biggest debate we have today in the world, the biggest conversation we have today in the world is a conversation about climate change. What floods are doing to our world, drought, and everything in between. And it was brought about by energy. Energy is what brought us to the precipice where we are today. And again, energy is going to take us out of this challenge. Fortunately, we have the largest reserves of renewable energy in our continent, in Kenya. And the best people to ask about our renewable energy reserves are the Japanese. They know it. They've been to Kenya. In fact, the Japanese are the ones who are helping us to unlock our potential of geothermal energy, wind energy, solar energy. And in fact, by way of testimony, yesterday, with the Toyota, we were signing their investment in geothermal renewable energy in Menengai, in Kenya. We were signing for wind energy in a place called Meru in Kenya. And we were signing for solar energy in a place called Isiolo in Kenya. So, if you are looking for a place to find renewable energy, ask the good people from Japan. They will tell you it's found in Kenya. Tũisonga na mbee nake, mũka wake mũnini wa president, na ũla nĩ Pastor Dorcas Rigathi, nĩwathuthya amanyĩw'a maikekonie na ũnyanya wa mĩvaĩ ĩmwe. Dorcas aineena na eĩtu sukulunĩ wa eĩtu wa Tumutumu, ũla wĩ kauntinĩ ya Nyeri, nĩwathuthya amanyĩw'a mose matambya maĩlu na ala matonya kũmaka kĩmĩkalĩle. Nĩwenda masingatĩe kĩsomo kwa vanene nĩ kana kwaka ũnĩ woo. Aimathuthya methĩwe na ndaĩa kũla kwĩ alimũ na andũ ala angĩ. Nĩwatũmĩa mesila make kũtaa eĩtu mbee wa 1600 ma sukulu. Again. Good morning. I'm very pleased to be here today as a witness on the testimony of the things I said. And as you are making the right decision and using your time properly, make sure you are in the right company and you are getting the right counsel. You girls today, this is a school I've been in 6 years. And I know if you don't change or you receive the wrong information and you start those funny things, I hear girls with girls, you must never get there. And when I look at you, I see the future leaders. These are the future mothers of this country. You are the future of this country. And if you are going to represent the female kind, you must maintain righteousness, morality, and ethics. You cannot afford to go wayward. Do you hear me, my daughters? Many people will come with all manner of things and counsel and substance for you to take, but remain focused. You take drugs, you'll be the kind I'll be getting from the gutter. I found your kind who have drunk themselves out of university, fourth year, and we find them in the drug dens, we find them out there in the streets. We are now trying to redirect their destinies. Na Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩoonĩ kitũ kya ũmũnthĩ. Nĩkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masi wa Kitaka, na ũla wonengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.